La mayoría de personas con dolor mandibular o bruxismo nunca ha recibido una evaluación completa. ¿Será por eso que siguen con dolor? Una evaluación completa no solo es abrir y cerrar la boca, sino hay que evaluar además cómo está la columna cervical, si los movimientos son equilibrados de un lado o del otro, si no hay dolor tampoco a las inclinaciones. También evaluar cómo está la musculatura de la columna cervical, si hay alguna tensión, si hay algún punto doloroso que le incomode a la persona. Además, cómo está el aspecto respiratorio. Evaluamos eso en una evaluación integral también. Que no haya compensación en el aspecto postural. De repente que la persona esté equilibrada, que no haya un hombro más bajo que el otro o una cabeza ligeramente inclinada. Todos esos aspectos evaluamos en consulta. Si llevas tiempo con dolor mandibular o bruxismo y no has recibido una evaluación completa, comenta mandíbula y te explicaré cómo puedo ayudarte.